Leikashiya Tangkhul Church Hyderabad wui member bing, yaonaobing nathum saikorali Khristawui mingli ringkaphā salam hāngchiphungda lei. Arui ngazin, arui atam hitharan, Jishu Khristana iwuili rālu, iwuili rālaga ngasāmkhuilu da leikashi akhon eina, leishilāk eina hoda lei. Khipā Jishu Khristawuili rāngai khalei kajina. Leikashibing, arui thot hi ngachee ngachamlāk kahai atamlāka, thotlāka. Okathuiwui kazāt kashi COVID-19 coronavirus hina maram sāda ithumwui kharing kharak, ithumwui mirin tarākha sāzalāk haira, sāzapapam haira. Parot sop eina, mangmatok eina pareklaga kapam atam maningluimana. Kha thangmeilāk eina, ngasharlāk eina Jishu Khristali phākhuilaga, Jishu Khristali shaitiklaga kapam atamna. Leikashibing, ithumna ithumwui phasā eina ngarumlaga makazipra sālala, church li khokharum atam masamphangra sāi jilala, Tangkhul Church Hyderabad wui kathānabing, Board of Deacon na ngasanlaga, machuk ngarumlaga, Zoom eina yarui katongana chākapai, katonga maningsālala chungkhameina chākapai atam chi ngachamkhuilaga 9:30, Sunday kachida 9:30 sharp hili Zoom ithumwui worship service Zoom chihomichingda lei. Nawui ot kasā chihaiakha, nawui ot khavā, otpamli khavā, ot kasā chihaiakha, ithum mapikhuilala sāshappai. Ngayā pongda mapilala ot sāshappai. Kha Khristali khokharum, Khristali chān khangazek, pung 1, 30 minutes mamishokramanei da va, leikashibing, na ot vāra chi sālala, Khristana nali hoda khalei akhon chi shāda leiakha, ithum Vareshi akha sāda, Varivarali katheiya Vareshinaobing ithum akha sāda, khokkha ningkha sāda, ithum Varivarali khokharum atam khuisa. Seihā sāngarumsa. Yaokahomawui akhon shāda yaoshimli ungkazangbing sokhami samphanglākranu. Sokhami ngasālākranu. John chapter 10 verse 9 chili Jishu Khristana hithāda hānga. Iva kaphā yaokahomana. Chang. Iva khamongna. Iwui eina rākazangbing saikora kahui samphangra. Kala shokzanglaga wannui khalei pamli thanvālaga ringkaphā kathok kajer samphangra da hānghaida leidei. Leikashibing, ithum Jishu Khristali khuisangsei. Jishu Khristali phākhuisei. Jishu Khristana khamongli knock sāda lei. Jishu Khristali hotsangkhuisei. Kala Jishu Khristana khamongna jidalei. Jishu Khristawuili zanglaga kharinga mirin chi samphangkhavai sālāksei cho. Chang. Wuk khananglāka, malung ringna haida ina nathum saikorali Jishu Khristawui kavao khon hi, Jishu Khristana leishilāk eina iwuili rālu da kavao khon hi nathumli vaokhamalanna. Church wui kathānabingna Tangkhul church wui manglārin phaningvālaga wukkhanangna haida, every Wednesday pung 9, I mean, pung chi, atam chi, yarui katongana chākapai atam chi ngachamkhuisa. Every Wednesday, ngayā katongana, akha khanina pung 9:30li otpamli pamhaida, mazangpai sālala, service mangarumpai sālala, Wednesday ngayā ithum saikorana seihā sāngarumkhui khavai, Bible verse akhamangna pāngarumkhui khavai atam khuilāksa. Every Wednesday, Wednesday, TCH Wednesday Fellowship rākharā Wednesday wui eina haophoklaga ithum hithāda zatvā khavai sāra. Chieina saikorana Sunday worship, nana ot vāra jilala, thakmeida thuilaga vākhavai, service chi zanglaga vākhavai sālāklu. Kachikathāna otpamli pamsālala, convenient sāsāakha zangkhavai sālāklu sai. Varivarali atam misa. Varivarawui vang thang kachida ithumna atam mamishokra sālala, hapta akhali 30 minutes, 1 hour, Varivarawui vang khaishokmi khavai sālāksa sai. Ithumwui ot kasāliva khangachee katharingna malei, kachotla, pikhangaila khāngshapa. Laga Jishu Khristawui vang ngathor 9:30 li mangakarthuirarmana kaji hiva, I'm sorry. Jishu Khristana nali khi phaningra do? Jishu Khristana nali khi machuksāra do? Laa 145 li hithāda kapihaida lei. Tenderly pleading, leikashi eina holi chang, leikashi eina, chikhami eina, nganālu, nali aja holi. Leikashi eina, chikhami eina, leishida holi, ili rālu da hoda lei. Jishu Khristana ithumli hoda lei. Shimān kahaibing khipā long khalei, yanglu, nali phākida rārāli, nali huikida aja rārāli, ali samphang khavai ngarok khuilu, ngaroklu. Verse 4. Khokharum Laa 145, 145 wui last verse chilila hithāda hānghaida lei. Khamashung pongli kharā zangmilu. Apong chi, khamong chi Jishu lāka. Jishu yaokahoma khamashungana. Khangazanna ithum kharā zangmilu. Leikashiya Tangkhul Church Hyderabad wui yaonao kachiva, kharā zangmilāklu. Ina vaoda khalei chi iwui vang maningmana. Ithum saikorawui vangna. Na khalatta, i khalattawui vang, manglārinwui vang malung ringna haida, iwui yaonao akha sāda, ina iwui yaoshimli Sunday kachida count sāda khalei, mapaithumada ning kharikna haida khavaolāka. Kharā zangmilu da vaoda khalei akhon shākakhuiyabing, sokhami ngasālākranu. Yaoshimli rāzanglu sai. Kaphā, chān kaphā, pao kaphā chi ithum machukngarumsei. Ithum khokkha ning kasālaga Varivarali khorumngarumsei. seihā sāngarumsa. Vareshina, i shitsanga, i Varivarāwui mina chimang mada. Nawui ngasotnaobingli, church member bingli, Vareshi ashang eina makhorumngaiakha, nawuili khavāt akha leihaira ko. Leikashibing, Jishu Khristana leishida hoda khalei akhon kashābing, yaokahomawui akhon kashābing chingrihairanu.